una gran alegría estar con ustedes y con mi intérprete. Je l'apprécie beaucoup parce que c'est ce qu'on dit en français, un factotum. Le aprecio mucho porque, como se dice en francés, una carga de tiempo. Factotum, ça veut dire quelqu'un qui fait tout. Ah, no, es uno que hace todo. Quelqu'un, voilà, un polyvalent. Polivalente. Voilà, un polyvalent. Je l'ai vu tout à l'heure avec la guitare, il joue la guitare, il chante. Moi, ça fait plus de 20 ans que j'apprends à jouer à la guitare. Hace 20 años que aprendo a tocar la guitarra cada vez. J'apprends 2 jours après, j'arrête. Lo aprendo una vez, después me Ça paro. fait 20 ans que ça dure. Y hace 20 años que dura. Je terminais mes cours en guitare. Algún día terminaré mis cursos de guitarra. Et quand je vois tous ces gens jouer à la guitare, ils disent si je pouvais être à leur place. Y cuando veo a toda esa gente tocando la guitarra, si yo pudiera hacer eso. Et puis je ne savais même pas que la fille du pasteur joue aussi à la guitare très bien. Y no sabía que la hija del pastor podía tocar la guitarra también. Et ce n'est que les filles qui jouent à la guitare ici en plus. Y hay otras chicas que tocan la guitarra también aquí, además. Est-ce qu'on peut acclamer le Seigneur? Podemos aplaudir al Señor por eso. C'est une grande joie pour moi d'être là encore aujourd'hui. Es una gran alegría otra vez para mí estar aquí. Parce que c'est, comme je disais la dernière fois, sur le programme du Seigneur. Como decía la última vez, es el programa del Señor. Et il est important quand on marche selon le mouvement du Y Saint-Esprit. es importante que cuando caminamos según el movimiento del Espíritu Santo. Quand on fonctionne selon, n'est-ce pas, le mouvement du Y Saint-Esprit, cuando funcionamos según el Espíritu Santo, on est sûr estamos seguros d'être au bon endroit, que estamos en el buen lugar, en train de faire ce qui est bien. haciendo lo que es bueno. Des fois, nous nous retrouvons dans des endroits A veces nos encontramos en lugares qui se révoltent contre nous, que van en contra nuestra, des endroits qui nous empêchent lugares que nos impiden de réussir de lograr hacer cosas, parce que nous ne sommes pas dans le mouvement du Saint-Esprit. porque no estamos en el movimiento del Espíritu Santo. Et il est important pour chaque homme, Y es importante que cada hombre, chaque croyant, cada creyente, chaque église, cada iglesia, de se connecter, conectarse, je dis bien connecter mucho bien conectarse au mouvement du Saint-Esprit. al movimiento del Espíritu Santo. Quand on est connecté au vent du Saint-Esprit, Cuando estamos conectados, vamos con el Espíritu quand on Santo. suit la rivière de vie, Cuando llegamos seguimos el río de vida, quand on suit le fleuve de vie, cuando seguimos al río de vida, qui est l'eau de vie que es el agua de vida et qui représente y Jésus-Christ que lui-même, representa a Jesucristo mismo, nous sommes sûrs d'être au bon endroit. estamos seguros de estar en el buen lugar. Et je suis persuadé ce matin Estoy seguro esta mañana que je suis, toi et moi, au bon que endroit. estoy yo y usted en el buen lugar. Parce que quand je quittais Paris, Porque acabo de irme de París. ce n'était pas dans mon programme d'être ici ce No matin. era mi programa estar aquí en este lugar esta mañana. Mais les choses ont changé Las cosas cambiaron. dans quelques minutes hier, pendant Unos qu'on était en minutos train de ayer, discuter. mientras estábamos hablando, C'était un programme divin. era un programa divino. Et pendant que je quittais, c'était un de mes souhaits de ce n'est-ce que passer visiter l'église parce que je vous aime tellement. Porque era mi deseo de venir a visitar la iglesia, pero los amo tanto. Depuis la dernière fois que je suis passé Desde ici, la última vez que vine aquí, vous êtes restés dans mon cœur. se quedaron ustedes en mi corazón. Vous êtes devenus pour moi ma famille Se han ici à vuelto mi Genève. familia aquí en Ginebra. Et quand je quittais Paris, mon frère, Cuando me fui a París, je me disais, mais comment le pasteur Abraham peut me libérer? me decía cómo el pastor Abraham me puede liberar, me puede Comment decir, je peux négocier? cómo puedo negociar, Comment je peux arranger cómo puedo ça avec arreglar lui? esto con él, Ce ne reste que pour passer à l'église. solamente para poder pasar por esa iglesia. Et pendant que nous étions assis, Y cuando estábamos sentados, on parlait de d'autres choses. hablamos de otras cosas, Il me regarde me mira et il me y dit, me dice, apôtre, apóstol, ça ne te dirait pas demain d'aller prêcher chez le pasteur Naus? ¿no te debería venir a predicar con el pastor Raúl? Au plus fond de mon cœur, j'étais En en el más train de profundo de mi sauter corazón, de joie. salté de alegría. Je ne pouvais pas le montrer ça avec toi parce que je me podíamos. demandais peut-être, je ne sais pas, il me tente. No podía mostrarlo porque tal vez el pastor me está tentando. Alors discrètement, je sautais. Entonces, discretamente estaba saltando de alegría. J'étais heureux et content. Estaba contento. Y mi oración en el Señor había sido Et pendant que nous cumplida. étions en train de parler, je n'ai même pas donné ma réponse, dit non ou oui. Y antes de que haya terminado de decirle al Lui m'a pastor pris sí le o no, téléphone, il a appelé pasteur Raoul. yo ya llamé al pastor, a Raúl, Parce qu'il voyait que j'étais en train d'hésiter. porque él veía que estaba dudando. Et avec pasteur Raoul, ils ont parlé, je ne sais pas ce qu'ils se sont dit, mais la bonne nouvelle, c'est que ce matin, je suis ici. Empezaron a hablar y la buena noticia es que yo estoy aquí. Et nous voulons dire merci au Y Seigneur. queremos decirle gracias, Señor. Vous savez, quand Dieu met les gens ensemble, Cuando Dios pone a la gente junta, il veille
vela en sorte de tal forma que nous puissions aller vers le bon sens que podamos ir en el buen sentido et vers la bonne y direction. en la buena dirección. Et c'est dans cette Y en direction-là, esta dirección, en allant vers le bon sens, viendo por el buen lugar, que nous allons rencontrer que vamos a encontrarnos la transformation. con la transformación. Parce que la transformation est quelque chose de super important. Porque la transformación es algo súper importante. Et c'est le but pour lequel même l'Église existe. Y es la meta por la cual la iglesia existe. Si le pasteur Raoul Si el pastor Raúl et son épouse y su esposa et sa fille y su hija ont tout laissé en han Espagne, dejado todo en España, ont quitté, n'est-ce pas, le y pays, se han ido a España, de su país, de su tierra est natal, venu ici en y han venido aquí a Suisse, Suiza. dont les débuts n'ont pas été faciles. En el principio no ha sido fácil. Rien ne les attachait de rester. Nada les mantenía aquí. Ils pouvaient retourner chez eux. Podría haberse regresado a su Mais casa, s'ils sont supportés de traverser ces pero si épreuves no han aguantado esas pruebas, en payant cet sacrifice dur, pagando ese sacrificio duro, c'est tout simplement à cause du mot es transformation. simplemente por la palabra transformación. Quand un homme est transformé, Cuando un hombre es transformado, je parle de la transformation véritable. hablo de la transformación verdadera. Quand un homme est véritablement transformé, Cuando un hombre es verdaderamente les transformado, circonstances présentes ne Las lui circunstancias disent plus presentes. rien. Les circonstances présentes ne l'effrayent plus. las circunstancias presentes ya no lo Les atemorizan. circonstances présentes ne l'influencent plus. Las circunstancias presentes ya no lo Parce qu'il influencian. est focalisé sur le futur et Porque sur está l'avenir. focalizado en el futuro. Et s'il est resté Y jusqu'aujourd'hui, si se quedó hasta este día, et vous êtes là y si aujourd'hui, ustedes están aquí este vous día, êtes le fruit de cette ustedes son el transformation. fruto de esa transformación. Et c'est que je ne sais pas si l'église me saisit ce matin. No sé si la iglesia entiende esto esta Je dis, mañana. vous êtes le fruit de Ustedes cette son el fruto de transformation. esta transformación. Parce que le Seigneur a transformé sa Porque el vie. Señor ha transformado su vida. De ce qu'il était, De lo que Él era. aujourd'hui il ne se voit plus espagnol. Hoy día ya no se ve más como un español. Aujourd'hui il se voit, n'est-ce pas, Hoy día se ve nation más pour le como, monde. se ve como algo de las naciones Il para se el voit mundo. citoyen des Se nations. ve un ciudadano de las Que naciones. ce soit Genève, que ce Que soit sea l'Afrique, Ginebra, dans que le sea monde, les África, que sea États-Unis. Alemania, que sea Estados Unidos. Aussi longtemps que le vent du Tanto tiempo que Saint-Esprit el viento del Espíritu va Santo l'amener quelque part, lo lleve a algún lugar, il va se sentir concerné se va a avec cette terre. sentir concernido con esa Il tierra. va épouser ce territoire. Va a quedarse con ese territorio Et il va aimer ce y territoire va a pour pouvoir amar ese s'investir. territorio por el poder celeste. Pourquoi j'ai dit tout cela? ¿Por qué he dicho esto? Je dis tout cela parce que c'est la même chose qui doit se passer, se réaliser dans la vie du croyant. ¿Por qué digo esto? Porque es lo que tiene que pasar exactamente con cada uno de los creyentes. Quand mon frère Jean-Pierre Cuando mi hermano Jean-Pierre est transformé es transformado de l'intérieur, desde el interior, tout ce qu'il y a autour de lui todo lo que hay alrededor de él est influencé par cette está transformation. influenciado por Je esa ne sais pas si transformación. quelqu'un me saisit. No sé si alguien entiende esto. Je dis tout ce qu'il y a autour de Yo lui digo todo lo que hay alrededor de él est influencé par cette es transformation. influenciado por esa transformación. Quand on voit une femme Cuando vemos una qui mujer est véritablement que es transformée, verdaderamente transformada, ses enfants aussi seront sus hijos automatiquement también serán transformés. automáticamente transformados. Son mari sera Su transformé. marido será Son transformado. environnement sera El transformé. entorno va a ser Les transformado. choses autour d'elle seront transformées. Las cosas serán Parce que transformadas. la Porque la transformation transformación est une es force, una fuerza, est un bulldozer, es un bulldozer, c'est un caterpillar, quelque es chose un d'énorme caterpillar, una grúa et qui gigante n'est pas jamais seul que no se queda, no pasa et qui sola, amène et entraîne toujours que siempre empieza a arrastrar beaucoup d'autres personnes avec lui. muchas otras personas con él. Si une église est Es una transformée iglesia transformada, véritablement, verdaderamente, cette église, esta iglesia, dans la nation où elle en est, la nación que esté, dans le territoire où elle en el est, territorio que esté, elle va va a transformer son environnement. transformar sus entornos. Et c'est ainsi que le réveil va prendre place. C'est ainsi que le réveil prendra Es así place. que el avivamiento Vous toma savez, lugar. la transformation, La transformación c'est le générateur es el generador du réveil. del avivamiento. Je ne sais pas si on m'a saisi. No sé si han entendido. On va répéter ensemble. Vamos a repetirlo. En espagnol, la En transformation, espagnol. c'est La le transformación générateur de es el generador de en la espagnol. Suivez-le. La transformación es es el el generador generador del avivamiento. del avivamiento. Voilà, on va répéter tous ensemble. La transformación es el generador del avivamiento. Est-ce qu'on peut dire Amen? Vamos a ver. C'est que je veux vous dire, Église, ce matin, Lo que quería decirle en esta mañana, il est important que es importante de vivre une de transformation. vivir una transformación, Parce que cette transformation porque esa transformación engendrera dans ta vie. traerá a tu vida, Parce que c'est un générateur. es un generador. Ça va transformer Esto va ta a vie. transformar tu Et ça vida, va susciter en esto va a toi suscitar en ti des choses qui étaient mortes, ça va les ramener à la vie. cosas que van a volver a la vida, Ça va les ramener à la restauration. va a traerlos a la Ça va ramener le restauración, réveil va a traerlos al dans ton alegramiento intérieur. en
en tu interior, dans ton plus profond de ton cœur, en lo más profundo de tu corazón, et tout autour de ta vie. alrededor de tu vida. Et des choses autour de toi commenceront à prendre forme. Cosas alrededor tuyo van a comenzar a tomar vida. Certaines personnes Algunas personas qui ont été transformées han sido par transformadas la parole de Dieu. por la palabra de Dios. Certaines personnes qui ont été transformées. Algunas personas que han sido transformadas por la palabra de Dios, por el poder del Espíritu La Santo. plupart de ces personnes La ont mayor parte de esas témoigné personas han testimoniado que même dans leur vie que professionnelle, aún en su vida profesional ils ont vu la han transformation. visto la transformación. Alors que le travail n'est pas l'église. Mientras que el trabajo, aunque el trabajo no sea la Quand iglesia, il va travailler, son patron n'est pas pasteur. cuando él va a trabajar, su patrón no es pastor, Ses collègues ne sont pas sus chrétiens. colegas no son cristianos, Mais parce que lui a été transformé. pero como él ha sido transformado, Le fait d'être dans ce el milieu, hecho de estar en ese medio, avec la puissance de la con el transformation, poder de la transformación, ils ont découvert han descubierto que même dans le milieu d'entreprise professionnelle, que ils ont aún en el medio contacté la profesional transformation. han podido tocar esa transformación. Les choses ne sont plus les mêmes. Las cosas no son iguales. Les collègues ne les regardent plus de la même Los façon. colegas ya no lo ven igual. Ils ont pris de l'influence sur Han les tomado también una influencia de él. Ils ont eu le respect au niveau de l'entreprise. Han tomado respeto hacia a la Parce que empresa. quand tu es véritablement transformé, Porque cuando tú eres realmente même les transformado, païens le connaissent. aún los paganos lo Et les reconocen. premières personnes même qui savent, Y qui las primeras voient, personas que lo saben, que lo avant leen, même que tu ne t'en rends compte, aún antes de que tú te des c'est le cuenta, non-croyant. son los que no creen. Parce que quand il te regarde, Porque cuando te ven, tu ne lui ressembles plus. porque ya no pareces igual. Et il comprend tout de suite qu'il y a quelque chose qui a changé. Entienden rápidamente que hay algo que ha cambiado en él, en ti. Parce qu'il y a eu une transformation. Porque hay una transformación. Je veux que tu lèves ta main Quiero que droite tú comme levantes ceci. tu mano derecha así. Et que tu dis avec moi, Y que tú digas Saint-Esprit, conmigo, Espíritu Santo, transforme-moi. transfórmame. Transforme-moi, Transfórmame, Señor. Transforme-moi, Jésus. Transfórmame, Jesús. Alors que nous sommes en train d'entrer dans la nouvelle année, Ahora que estamos entrando en el nuevo año, Seigneur, je veux vivre une Señor, transformation. yo quiero vivir una transformación. Avant la fin de cette année, Antes del Seigneur, final de este año, transforme ma vie. transforma mi vida. Transforme ma vie. Transforma mi vida. Transforma mi vida. Au nom de Jésus. En nombre de Jesús. Dis Amen. Di amén. Alléluia. Sans plus perdre de temps, on va ouvrir nos Bibles dans Ézéchiel, le chapitre 47. Sin perder el tiempo, vamos a leer Ezequiel, capítulo Et le sujet sur 47. lequel, Ézéchiel 47. Le sujet sur lequel je vais partager avec vous ce matin, je vais essayer d'enseigner. Parce que c'est Ézéchiel important 47. ce que je vais dire. Si j'arrive à enseigner, amen, parce qu'à un moment donné, ça devient difficile. Quisiera poder enseñarles, Parce si qu'on est toujours logro dans enseñarles, l'onction de la prédication. porque estamos en la unción de la predicación. Je vais essayer d'enseigner pour que nous saisissions et nous comprenions, n'est-ce pas? Voy a intentar Lo fondo de enseñar ese mensaje. para poder comprender el fondo del mensaje, Parce que c'est un message prophétique. porque es un mensaje Amen. profético, C'est un message, n'est-ce pas, es un mensaje, ¿no es cierto?, plein de que révélations. está lleno de revelaciones. Et je veux d'abord commencer par nous dire ceci. Y quiero comenzar por decir esto. Ce message est une orientation. Este mensaje es una orientación, Ce n'est pas mon message. no es mi mensaje, Ce n'est pas le message du pasteur. no es el mensaje del pastor, Ce n'est pas le message de l'épouse du pasteur. no es el mensaje de la Ce n'est pas le pastora, message du corps pastoral de cette no église, es el les mensaje dirigeants. del cuerpo pastoral de la iglesia, de los Non, dirigentes. mais c'est le message du Saint-Esprit. No, es el mensaje del Espíritu Elle est Santo, envoyée pour l'église, enviado para la iglesia, pour diriger l'église, para dirigir la et iglesia orienter y l'église orientar la à iglesia pouvoir acquérir a poder adquirir une connaissance un conocimiento spécifique específico pour pouvoir entrer dans para cette nouvelle poder année entrar en ese nuevo año, et pour pouvoir para conquérir, poder conquistar, pour pouvoir remporter des para victoires, poder lograr victorias, pour pouvoir avoir un para témoignage. poder tener un testimonio, Parce qu'en 2015, porque en el 2015 tu dois avoir un nouveau témoignage. debes tener un nuevo testimonio. En En 2015, 2015 tu ne dois plus continuer à Tu no debes proclamer le continuar témoignage de a 2014. proclamar el testimonio del 2014, Parce que c'est porque es 2014. 2014, Le témoignage que tu as el témoigné en testimonio que 2014. tú testimoniaste en el C'est 2014, le témoignage de es el 2014. testimonio del C'est 2014. pourquoi j'ai aimé le témoignage de ma Es por eso soeur. que amé el testimonio de mi C'est un hermana. témoignage qui n'est pas encore fini, ma Es un soeur. testimonio que aún no ha terminado, Il y a hermano. encore une deuxième partie qui Es un arrive. testimonio que va a llegar Parce que aún, l'année n'est pas encore porque el finie. año todavía no ha Il reste terminado. encore quelques Aún jours. quedan aún muchas Dans les cosas. jours qui complètent ce témoignage. Vas a completar ese Dans testimonio. les jours qui viendront, ma En soeur, los días que vienen, mi tu hermana, compléteras ton Dios témoignage. completará tu testimonio. Parce qu'il y a un nouveau Porque témoignage hay un qui nuevo arrive. testimonio que llega. La nuit du 31. Entonces, la noche del Alors que 31. vous serez à Uptown. La nuit du La 31. noche del 31. Alors que vous serez à Cuando Uptown. estaremos a Uptown, Avec les autres églises pour con las célébrer otras la iglesias para nouvelle celebrar el nuevo année. año, Le Seigneur déposera El dans Señor la vie de certains de vous. un testimonio nuevo. Ça sera le témoignage de l'année Será el nouvelle. testimonio del año nuevo. Le témoignage de 2015. El testimonio del año C'est pourquoi le 15. Seigneur veut Es por nous eso que el orienter. Señor quiere orientarnos, Il veut nous diriger. quiere dirigirnos, Il veut nous
guider quiere guiarnos pour que nous puissions saisir para que podamos tomar la la véritable verdadera, pensée el verdadero qu'il a pour pensamiento nous. que tiene para nosotros. Alors, Ézéchiel, au chapitre 47, Entonces Ezequiel, capítulo va 47, nous révéler quelque chose de si important va a revelarnos algo dans la importante marche en d'une el, église, en el camino de la iglesia, dans la marche d'un croyant. en el camino del Parce que creyente. quand on parle de l'église, on ne parle pas des murs, des bâtiments, Porque no hablamos de cristianos, que hablamos de avenidas o de mais on parle, edificios, n'est-ce pas, des vivants qui sont dans cette église. sino que hablamos de gente viva que está en esta iglesia. C'est pourquoi l'église, elle est vivante. Es por eso que la iglesia está viva, Parce que c'est les êtres humains porque son seres humanos créés à l'image creados a imagen et à la ressemblance imagen y semejanza de Dieu qui forment le corps de Christ. que formó el cuerpo de Cristo. Les murs là ne parlent pas, ils ne crient pas. La noche no habla ni Voilà, les murs, la maison, le bâtiment. los muros no hablan ni Ça ne escriben, parle pas, no hablan, ça ne saute pas, no saltan, ça ne danse pas, no ça danzan, ne joue pas la guitare. no tocan la guitarra. Mais vous, Pero vous chantez, ustedes cantan, vous criez, ustedes vous gritan, dansez, bailan, vous louez, ustedes vous alaban, adorez. ustedes adoran. C'est vous l'église. Son ustedes la iglesia. Et c'est à vous que le Seigneur s'adresse. A ustedes que el Señor se dirige. C'est pourquoi quand tu viens à l'église le dimanche Es por matin, eso cuando vienes a la iglesia el domingo en la viens dans mañana, un esprit d'attente, de vienes recevoir. con un espíritu de espera. Parce que le Que quieres Seigneur veut recibir, te remplir. porque el Señor te va a llenar. Il veut, n'est-ce pas, te Porque el combler. Señor te quiere llenar. Nous allons le voir tout à l'heure dans Nosotros la vamos a lecture. verlo ahora en la Comment lectura. est-ce que, degré après degré, Como paso a paso, le Seigneur remplit notre el vase. Señor llena nuestro, Il remplit notre nuestra vase. vasija. Il remplit notre El vase. recipiente llena Et nuestra à un vasija. moment donné, A un momento dado, c'est tellement débordant y ya va a estar desbordando. qu'on ne peut plus traverser dans l'eau, là, on ne peut Y plus ya no marcher. podemos caminar en C'est el tellement agua. profond Es tan profundo. que la gloire de Dieu Porque la gloria de est Dios tellement immense es tan que on peut grande même nager dedans. que podemos nadar Comme si nous en étions ella. dans une rivière, Como si comme nadáramos si en nous un étions río. dans une mer. On peut nager Podemos nadar. parce que c'est la gloire de Dieu. La gloria de Dios. Elle me couvre sur la tête. Elle est au-dessus de moi. Y está sobre Elle mí. est en dessous de Está moi. debajo de mí. Elle est partout à mes Está por côtés. todos lados a mi Et je lado. suis dedans, je nage. Estoy Je nage. Nado. Je peux aller de gauche à droite. Voy a la derecha y C'est la izquierda. gloire de Dieu. La gloria de La Dios. présence de Es la presencia Dieu. de Dios. L'Esprit de Dieu. Es el Espíritu. Oh, Alléluia. Bien-aimé, j'aime le prophète Ézéchiel. Yo amo al profeta Ezequiel. Le prophète Ézéchiel est l'un des El prophètes profeta Ezequiel es uno de los que le profetas Seigneur va donner deux visions. que el Señor le va a dar dos visiones. Deux visions qui Dos vont visiones. marquer non pas seulement son époque, Que no solamente van a llegar a su época, mais qui va marquer toutes les sino époques de que van a l'histoire. marcar todas las épocas de la De la historia. creación. De la Amén. creación. Alors le Seigneur va lui donner cette première vision. Así que el Señor le va a dar esta primera visión. Dans Ézéchiel, le chapitre 37. En Ezequiel capítulo 37. Vous pouvez le lire à la maison. Usted lo puede leer en la casa. Mais c'est une histoire que vous connaissez très Pero es bien. una historia que ustedes conocen muy bien. Dans cette histoire, il va le transporter. La En Bible esa dit, historia la lo va a main de transportar, l'Éternel lo va a le transportar. transporta Lo va a transportar dans une vallée remplie d'ossements desséchés. en un valle de huesos secos. Dans une vallée où il n'y avait pas de vie. En un valle donde no había vida. Il n'y avait que désespoir. Había solamente Il n'y avait que desesperanza. la mort. Había muerte. Il n'y avait que la Había tristesse. solo tristeza. Et cela représente en quelque sorte, Y eso representa de alguna forma n'est-ce pas, aux angoisses, las angustias, au stress el estrés que nous pouvons que vivre. nosotros podemos vivir. Mais dans cette vision, il va dire, la main de l'Éternel me transporte. Pero en esta visión, él va a decir, la mano de Dios me transporta. Et dans cette première phase de la vision, Y en esa primera fase de la visión, Ézéchiel veut Ezequiel quiere communiquer comunicar à son époque a su época et à notre époque y a aujourd'hui, nuestra época hoy día, par le biais de cette révélation du Seigneur, esta revelación del Señor, qu'il y a une main, que hay una mano, pas comme les autres mains, no como las otras mais manos, dis avec moi, il y a une main. sino que hay una mano. Digan Il y conmigo a una une mano. main, il y a une main. Hay una mano. Alléluia, il veut nous dire qu'il y a une main No va a decir que hay una mano qui ne ressemble pas aux autres que no se mains, parece a las otras manos. une main qui est capable Una mano que es capaz de transporter la de planète transportar el planeta sans qu'on l'aide. sin que le ayuden. Une main qui est tellement Una puissante mano que es tan de poderosa transporter que toute la puede planète transportar todo entière. el planeta Et la entero. Bible dit, La Biblia dice, la planète el Terre planeta est Tierra entre les mains de Dieu. está entre las manos de Dios. Ézéchiel dit dans sa Ezequiel dice en su vision, visión, il dit, la dice, main de la mano l'Éternel de Dios me me transporta. transporta. Et dans cette parole Y esta d'Ézéchiel, palabra de Ezequiel il est en train de dire, está diciéndonos, mon frère, mi hermano, Jean-Pierre, Jean-Pierre, mon frère, pasteur Raoul mi Ramos, hermano, l'église est votre vida. Iglesia Nueva Vida. Vous êtes dans la main de Ustedes Dieu. están en la mano de Dios. N'ayez pas peur. No tengan miedo.
est entre les mains de Dieu. está en la mano de Dios. Combien de fois toi, si tu es dans la main de Dieu, pourquoi tu as ¿Por qué peur? tienes miedo? Et que tu es dans la main de Tú Dieu. estás en la mano de Dios. Et parce que tu es dans la main de Dieu, Parce que estás en la mano de ce Dios. n'est pas toi qui marches pour Tú entrer no dans eres la el que guérison. camina para, Ce n'est pas toi qui marches pour entrer dans le mariage. tú no eres el que camina para Ce entrar en n'est el pas toi qui matrimonio. marches pour aller avoir les Tú no papiers. eres el que camina para Mais c'est la conseguir main los de papeles. Dieu Sino que es la mano de Dios qui te transporte La mano de Dios que te et te fait entrer dans la guérison. C'est la main de Dieu qui te transporte et te donne le mariage. C'est la main de Dieu qui te transporte et répond à tes prières. La main de Dieu est ta voiture. La main de Dieu est ton avion. La main de Dieu est ton bateau. La main de Dieu te pousse. Alléluia. Alléluia. La main de Dieu. La main de Dieu. La mano de Dios. Et dans cette même histoire, Y en esta mano. il va faire un rapprochement dans Daniel. Esta mano, vamos, esta palabra Il va faire un rapprochement va dans a Daniel. ser un lazo. Et dans Daniel, une histoire que vous connaissez aussi très Y en bien. Daniel es una historia que tú Alors voilà conoces un muy roi bien. Porque hay un rey qui, on va dire, sa vie ou bien ce qu'il faisait ne plaisait pas tellement à Dieu. que vamos a decir que lo que hacía no le gustaba a la mano de Dios. Le roi de Perse, et la Bible El en rey de dit Persa. ceci. Y Alors la un Bible jour, dice pendant esto, qu'il est assis dans un festin avec ses gens, que estaba sentado festejando con su il gente. va voir pas une main, mais un doigt. Y no ve una mano, pero ve un Un dedo. doigt qui est en train d'écrire sur le mur. Empieza a escribir en el muro. Et le doigt en train Y el d'écrire. dedo empieza a escribir. Tu es devenu léger. Empieza a... Tu es devenu léger. Je t'ai pesé à la balance. Te has vuelto ligero. Je t'ai pesado mis a la en balanza. balance. Te he puesto en la balanza. Tu es devenu Y te léger. has puesto ligero. Et tes jours sont comptés. Y tus días están contados. Vous savez quoi? ¿Saben por qué? ¿Saben Quand qué? il s'agit des Cuando se enfants de trata Dieu, de los hijos de Dios. quand il s'agit de ceux qui sont connectés à la Cuando se rivière de trata vie, de la gente que está conectada a quand la, il a la s'agit río de de ceux vida. qui adorent Dieu de tout le cœur, Cuando aquellos que están... quand il s'agit Cuando se de trata de ceux gente que qui está costeando todo servent corazón. Dieu avec amour, Solo se trata de gente que está sirviendo a Dios con todo su amor en la santificación, dans la en la purification, purificación. eux, ils voient la main de Dieu, Ellos ven la mano de Dios. toute la main de Dieu. Ellos ven la mano de Dios. Alléluia, ma soeur. Toute la main de Alléluia, Dieu. mi hermano. Amen. C'est ce qu'il faut. Pour ton mariage, toute la main de Dieu. Tu matrimonio en la mano de Dios. Mais les ennemis de Dieu, Pero los enemigos de Dios, eux, ils ne voient pas toute la main de Dieu. ellos no ven la mano de Ils voient Dios. que le doigt de Dieu. Ellos solamente ven Et el ce mano de doigt, Dios. c'est pour les dire, fais attention. Y ese dedo para decir, Fais attention. cuidado. Ne t'amuse pas avec mon église. Ten cuidado, no te Ne burles de t'amuse mi pas iglesia. avec mes enfants. No te burles de Ne mis hijos. t'amuse pas avec eux. No te burles de Il ellos. leur montre son Y doigt va a mostrar su dedo pour leur demander de faire attention. para decirle, ten cuidado. C'est le doigt Es el dedo de la de la justice. justicia. C'est le doigt Es el dedo. du relèvement. Amen. C'est le doigt du brisement. Es el dedo del quebrantamiento. Mais à ses enfants, il leur montre sa main. Pero a sus hijos les muestra la Toute sa mano. main, la paume de sa main. Él abre su mano. C'est la main palma de su l'amour. mano. Es la mano del amor. La main de la Es la consolation. mano de la consolación. La main de la Es la joie. mano de la La alegría. main, n'est-ce pas, qui nous transporte. Es la mano que nos La transporta main qui nous amène La dans mano les que nos paris de la lleva voie de l'éternel. a los caminos del Et ma prière, c'est que tu vois la main. Mi oración es que tú veas la mano de Dios. Ma prière, c'est que tu aperçois cette vision comme que puedas Ézéchiel. ver esta visión como Ezequiel. Que tu vois cette main de Dieu Que sur veas ta esta vie. mano de Dios. Que la main de Dieu commence à opérer sur ta vie. Que la mano de Dios empiece a operar en Que tu la main vida. de Dieu commence à travailler Que sur la ta mano de vie. Dios empiece a trabajar en tu Alors vida. Ézéchiel va dire Entonces Ezequiel va a decir, son chapitre 37, il dit, la main de l'Éternel me transporte. la mano de Dios me transporta. Ici, le verbe transporter ici Y Él va a transportar aquí. fait allusion à la flexibilité. Esa mano que transporta hace alusión a la flexibilidad. Quelque chose de facile à déplacer. Algo fácil de llevar. Móvil. Algo móvil. Pas quelque chose d'immobile. No es algo de inmóvil. Vous savez, il y a des chrétiens qui sont immobiles. ¿Saben que hay cristianos que son inmóviles? Y ne bougent pas. No se mueven. Ce sont des robots. Son como robots. Quand ils ouvrent les yeux, Cuando abran los ojos ils se retournent, ils regardent. y miran. Non, c'est un message. Ils ferment les yeux. No, ese mensaje no. Ils se Cierran los retournent, ils ojos regardent dans sa direction. y vuelven para allá. Tout ce qu'on Miran para prêche, allá. tout ce que le pasteur dit, Todo lo que toutes el les pastor dice, orientations, todas las ça orientaciones n'entre pas. no les entra. Parce que le robot est là. Porque el robot está Et même ahí. quand Jésus veut le déplacer, Incluso cuando Jesús lo quiere mover, quand on veut l'amener quelque cuando part, lo quiere llevar a algún lado, il est là, il est tellement lourd está tan Que n'arrive pas à pesado que no puede moverse. et il ne fait que perdre le temps. Y no hace más que perder Il el reste tiempo. sur place. Y se queda en su lugar. Les années passent, Años pasan, les mois passent, los meses pasan, les siècles même los passent. siglos pasan. Les autres réussissent autour de lui. Los otros logran hacer cosas Même dans menos él. l'église, ceux qui viennent même après, Incluso réussissent. Dieu los que voit la vienen grâce de después en la Dieu. iglesia, ellos ven la gracia de Dios, tienen Mais testimonio, eux, ils sont toujours là. pero él está, Parce ellos que le siguen en la robot est iglesia, là.
Porque el robot il es ne peut así. pas bouger. Y no pueden moverse. Mais ici, Ézéchiel nous demande d'être Y Ezequiel flexible, nos dice que tenemos que ser flexibles. être laissé aller Tenemos que dejarnos llevar dans la présence de por Dieu. la presencia de Dios. Pour que la main de Para que la Dieu mano de Dios nous transporte nos facilement. transporte fácilmente. Quand un chrétien est flexible, Cuando un cristiano es flexible, c'est parce qu'il s'est laissé abandonner Porque dans la vie de l'esprit. porque está abandonado al espíritu, Il est dans la vie de l'esprit. porque está en la vida Et s'il est dans espiritual. la vie de l'esprit, Cuando está en la vida del il espíritu, devient lui-même une rivière. se vuelve como un río. él Une mismo. rivière, on ne Se dit pas vuelve passe un pas río. ici, coule pas ici. Quand tu verses le parterre, tu ne dis pas par là, par là, par là, par là. Non. Cuando tú echas un río, no dices por aquí, por aquí, por allá. Quand on verse l'eau quelque part, vous savez ce qui oriente l'eau? ¿Saben qué pasa? C'est le vent. ¿Saben que lleva el agua? C'est parce que Ese quelqu'un me viento. saisit. No sé si han entendido. Quand on verse l'eau, Cuando echamos agua, c'est en fonction du vent qu'il va es suivre. con respecto al Il aire, va, al viento, il ne que sait se pas va où a il ir va, el mais il agua. va seulement. Y no sabe a dónde va, Parce qu'il se laisse aller. porque se deja Il est llevar. flexible. Es flexible. Et c'est ce que le Seigneur, n'est-ce pas, Y eso es lo que el ici, Señor, ¿no es cierto? peut montrer à Quiere Ézéchiel. mostrar a Ezequiel. Quand il demande à Cuando Ézéchiel, él muestra a Ezequiel, ou alors quand il transporte Ézéchiel cuando él transporta a Ezequiel dans cette vallée d'ossements. a este valle de huesos Mais ce secos. matin, nous parlerons de la deuxième vision. Porque esta mañana vamos a dar la segunda visión. Important du livre d'Ézéchiel, Importante leer le Ezequiel, chapitre 47. el capítulo 47. Si nous avions l'occasion une prochaine fois, Si tenemos la ocasión, otra próxima vez, nous parlerons peut-être du mystère des ossements desséchés. hablaremos tal vez del misterio de los huesos secos. Pourquoi le Seigneur a amené Ézéchiel dans cette vallée Porque d'ossements Ezequiel desséchés? llevó a este valle de huesos secos. Pourquoi ces ossements déséchés? Pourquoi Porque esos ces huesos ossements? estaban secos. D'une manière spécifique. Dios, de una manera específica. Aujourd'hui, nous parlerons, n'est-ce pas, du chapitre 47. Pero hoy día hablaremos del capítulo 47. Et au chapitre 47, j'aimerais qu'on fait la lecture En en el capítulo espagnol. 47 quisiera que leamos en On fait español. la lecture en espagnol. Comme ça sera, oui, tout le monde va comprendre. Oui. Tu fais toute la lecture. C'est important. Toute la lecture. Bon, On va le d'accord. lire. Et suivez attentivement. Ouais. On va lire toute la lecture. Je ne vais pas commenter sur tout le chapitre. Vamos a Mais leer. pour qu'on comprenne bien l'histoire, il faut bien lire tout. Vamos a leer todo, no todo el capítulo, pero vamos a leer. Donc suivez. Tout le monde a sa Bible, tout le monde est à la Todo page. el mundo tiene su Biblia, así que vamos a leer Amén. todos juntos. Me hizo volver luego a la entrada de la casa, y he aquí aguas que salían de debajo del umbral de la casa, hacia el oriente, porque la fachada de la casa estaba al oriente, y las aguas descendían de debajo, hacia el lado derecho de la casa, al sur del altar. Y me sacó por el camino de la puerta del norte, y me hizo dar la vuelta por el camino exterior, fuera de la puerta, al camino de la que mira al oriente, y vi que las aguas salían del lado derecho. Y salió el varón hacia el oriente, llevando un cordel en su mano, y midió 1000 codos, y me hizo pasar por las aguas hasta los tobillos. Midió otros 1000, y me hizo pasar por las aguas hasta las rodillas. Midió luego otros 1000, y me hizo pasar por las aguas hasta los lomos. Midió otros 1000, y era ya un río que yo no podía pasar, porque las aguas habían crecido de manera que el río no se podía pasar sino a nado. Y me dijo, ¿has visto, hijo de hombre? Después me llevó y me hizo volver por la ribera del río. Y volviendo yo, vi que en la ribera del río había muchísimos árboles a uno y otro lado. Y me dijo, estas aguas salen a la región del oriente y descenderán al Arabá y entrarán en el mar, y entradas en el mar recibirán sanidad las aguas. Y todo alma viviente que nadare por donde quiera que entrare en esos dos ríos vivirá, y habrá muchísimos peces por haber entrado allá estas aguas, y recibirán sanidad, y vivirá todo lo que entrare en este río. Y junto a él estarán los pescadores, y desde Engadi hasta Engaim será su tendedero de redes, y por sus especies serán los peces tan numerosos como los peces del mar grande. Sus pantanos y sus lagunas no se sanearán, quedarán para salinas. Y junto al río, en la ribera, a uno y otro lado, crecerá toda la clase de árboles frutales, sus hojas nunca caerán, ni faltará su fruto, a su tiempo madurará, porque sus aguas salen del santuario, y su fruto será para comer, y su hoja para medicina. Amen. Amen. C'est tout. Juste pour nous. Très bien. Amen. Gloire à Dieu. Est-ce qu'on peut dire Amen? Amen. Prions le Seigneur. Prions le Seigneur. Dieu de Oremos al grâce. Señor. Señor de Nous voulons gracia, te dire merci pour la lecture de ta parole. queremos agradecerte por la lectura de tu palabra. Donne à ton instrument que je suis, Seigneur, En el momento que soy Señor, l'onction pour fonctionner dans ta parole. la unción puede funcionar a través de tu palabra. Et accorde à tes enfants, ton peuple réuni Y ici, acorda a tus hijos, a tu l'oreille et pueblo l'entendement des bendecido, disciples. el reino que tan pedido, En tant que la révélation de ta parole en tanto que la revelación de tu palabra puisse apporter le renouveau, pueda traer un renuevo, la transformation, la transformación, le changement el cambio dans tous les domaines de la vie. en todos los dominios de la vida. Dans le nom de Jésus. En nombre de Jesús. Seigneur, parle. Señor, habla. Nous sommes prêts à t'écouter. Estamos listos para escuchar. Révèle-nous, Seigneur, les choses Señor, cachées. revélanos las cosas Enséñanos, escondidas. Seigneur, Enséñanos, Señor, les profondeurs de ta pensée la profundidad de tu pensamiento pour l'avancement para el avance de l'œuvre
de la obra dans lequel tu as appelé chacun en la d'entre nous. cual Tu as appelé chacun d'entre que nous. has llamado a cada uno de nosotros. Dans le nom de Jésus. En nombre de Jesús. Amen. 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 Alléluia. Le premier verset, c'est important. El primer versículo es importante. Parce qu'il y a une phrase assez particulière qui va sortir pour introduire tout le reste du chapitre. Porque hay una frase particular que va a salir para introducir el resto del capítulo. Ézéchiel va encore cette fois-ci rester dans le verbe. Ezequiel va a quedarse aún, va a quedarse en ese versículo. Il va encore rester dans le verbe. Il va rester dans le verbe, le mot. Va a quedarse en ese verbo. Voilà, il va rester dans un mot assez important. Este verbo muy importante. Et il va préciser en disant, il me ramena vers la porte. Y él va a precisar que él me devuelve a la puerta. Et j'aimerais que nous comprenions très bien cette phrase. Quiero que entendamos esta frase. Me hizo volver luego a la entrada. Parce que la compréhension de cette Porque phrase la comprensión de esta frase nous donnera, n'est-ce pas, de comprendre tout le reste du chapitre. nos hará poder comprender el resto del capítulo Et de comprendre la profondeur de ce y chapitre. comprender la profundidad de este Et capítulo la volonté ou l'intention y la voluntad o la intención du Seigneur par rapport del Señor con respecto à l'enseignement a la enseñanza qu'il voulait apporter à que quería Ézéchiel. traer a Ezequiel. Il va dire, il me ramena vers la porte. Dice, me hizo volver luego a la entrada. Et ici, le mot qui va nous Y intéresser, la palabra que nos interesa c'est le mot ramener. es la palabra me hizo volver. Il me ramenait. Quand on parle de ramener quelqu'un Cuando se habla de hacer volver a alguien ou ramener quelque o chose, hacer volver a algo, quand on ramène quelque chose cuando se trae ou algo, on ramène quelqu'un, cuando se hace volver a alguien, on ne se met pas à distance no nos ponemos de lejos et on dit viens. y decimos ven. Non, No. ça c'est un appel. Eso es un llamado. Et Dieu souvent nous appelle. Y Dios muchas veces nos llama. Samuel étant dans le temple, il entendait la voix de Dieu. Samuel cuando estaba en el templo escucha la voz de Dios. Et comme il n'était pas encore familiarisé avec la voix de Dieu, Como no estaba familiarizado con la voz de Dios, il courait et il allait chez él Élie parce que corría, c'est Élie iba qui con l'appelait. Elí, porque pensaba que era Parce Elí qu'il que ne le llamaba. savait pas, il n'était pas encore Porque familiarisé. él no sabía, porque no estaba Mais dans ce familiarizado. passage, Pero en este pasaje, Ézéchiel nous dit Ezequiel nos dice qu'il me ramène. que él me hizo volver. Et quand je ramène quelqu'un quelque part, Cuando alguien me hace volver, ça veut dire que je lui tiens la main significa que la agarro con la mano et je l'amène avec moi. y lo llevo conmigo. Partout où je vais, A donde yo vaya, je marche avec lui. camino con él. Partout où je monte, Donde je monte vaya, avec lui. donde subo, Si je subo descends, con él. Si yo bajo, je descends avec yo bajo con lui. él. Et l'autre mot qu'on peut Y utiliser, otra palabra que podemos utilizar pour ne pas dire ramener, para no decir ça veut hacer dire volver, c'est compagnon. significa es acompañar. Si je ramène quelqu'un avec moi, Si maman yo pastor, salgo con alguien conmigo, ça veut dire c'est mon compagnon. ¿saben esa palabra compañero? Quelqu'un avec qui je marche. Alguien con quien yo Quelqu'un camino. qui est à mes côtés. Alguien que está a mi lado. Et je l'amène partout avec Y moi. lo llevo por todos lados. Et ici, Ézéchiel est en train de nous dire, Ezequiel lo está diciendo. l'Éternel me ramène. Dios me hace volver. En quelque sorte, je suis à côté de lui. De alguna forma estoy al lado de él. Nous sommes côte à côte. Estamos lado a lado. Et nous marchons Y ensemble. caminamos juntos. Nous cheminons Y ensemble. caminamos juntos. Je suis son compagnon. Soy su compañero. Et la parole de Dieu pour toi ce Y la matin, palabra de Dios para Dieu ti esta veut faire mañana. de toi son compagnon. Dios puede hacer de ti su Dieu compañero. veut que tu marches avec Dios lui à quiere que ses tú côtés. camines con él a su lado. Dieu veut t'emmener n'importe Dios te où. quiere llevar a Dieu cualquier veut lugar. marcher avec Dios toi. quiere caminar Dieu contigo. veut entrer avec Dios toi dans quiere les entrar souffrances que tu contigo en el traverses. sufrimiento que tú Il veut pasas. entrer avec toi dans les Dios épreuves quiere de ta entrar en vie. las pruebas que tú pasas en Il tu veut vida. t'emmener là où il sait que tu auras la vie. Allí donde tú tendrás vida. Sûrement le Seigneur a vu la peine d'Ézéchiel. Sûrement le Seigneur a vu la peine El d'Ézéchiel. Señor vio el llamado a Ezequiel. Il a peut-être aussi vu la peine d'Ézéchiel comme il voit ta peine ce matin.